サイレントマンゴーオーディションコミュニティチャンネルイエイ皆さんこんにちは、もっちです。 Hey guys, your friend 太陽。さて、漫画作りの極意の一つ、日本の漫画の基本は起承転結の4部構成にあるというお話をしてきたところ、かなりの反響がありました。 It seems that episodes on 起承転結, the four-part construction technique, has been very new to many of you. 質問もたくさんいただいております。どうもありがとうございました。せっかくなので、一つご紹介しましょう。 We received several questions too. Thank you very much for the questions, and let us show you one of them. 起承転結が4コマだけでなく長い物語でも使えるということは、単行本の各巻でも使えるということでしょうか。 Thank you, Ramiel. And so can we utilize the four-part construction technique for each of the tankobon volume? はい、もちろん使えます。 The answer is, of course, yes, and it's wise to do so. その理由を説明する前に、日本のプロの漫画家たちが起承転結を基本としてどのように長編ストーリーを作っているのかお話ししてみたいと思います。 Before explaining how it works, let's dig into the ways how Japanese pros use 起承転結 for long stories. 日本の連載漫画の場合、最初にどんなスケールの大きい長編ストーリーを作っても、漫画雑誌に掲載される1話分のストーリーが面白くなければ、読者のアンケートが、人気が下がり、結局は打ち切りになって未完に終わってしまいます。 In the case of Japanese series manga, that each new episode coming out on weekly or monthly anthology magazines, no matter how great the long story you plan in your mind, if one chapter of that series is not interesting, the readers are not gonna like it, meaning it's over for your manga. つまり So, 日本の週刊漫画雑誌で長編漫画を描くためには雑誌に掲載される毎号約20ページの1話1話それぞれを絶対に面白く読み切らせることが最低条件となります。 to create a long series, it is vital that each and every one of 20 pages or so chapter must be interesting and complete reading experience. ですので、この連載は3話目から面白くなるとか、この伏線は5話目以降に明かされるとか、見たことない新しいキャラクターがラストに出てきて次回へ引っ張るといった展開は読者アンケートを下げるだけなので日本の漫画雑誌ではまずやりません。 That means no excuses like these are allowed. The series will pick up the pace at chapter 3, or the secret will be revealed in chapter 5 or later, or some new character abruptly entering the scene just at the last page. We know from experience that those will receive very bad reactions from the readers. Readers feel betrayed that the book they bought was an incomplete piece and not an complete entertainment. 読者に面白く読んでもらうために出し惜しみすることなく1話分20ページをどう構成していくのか、日本のプロの漫画家たちが数多くの経験から得得していった基本構成がこの起承転結です。 And make the experience as entertaining and complete as possible, Japanese pros utilize and sharpen the use of 起承転結 as the building block for a complete chapter of 20 or so pages. 読者の感情と、ページ数で、読者の感情の線をこう表していく。 So this is a graph, readers' emotional engagement on this axis, and pages from 1 to 20 on this axis. 木のパート、今回の話が始まると。 Intro, aha, so this chapter is about these guys. 今日のパート、なるほど、今回はこんな感じで話が進んでいくのか。 And development, I see this is how the story goes. I can kinda guess. でのパート、きたクライマックス。まさか。 And the twist. Whoa, the climax! What? This can't be happening! ケツのパート、そうきたか。いやー、面白かった。 And the conclusion. Aha! I see that's how that all happened. Oh, I enjoyed it. 起承転結のパートは、均等に4分割するのではなく、小から点に、移るところをじっくりたっぷり丁寧に書くのがいいとされています。 And we've learned from experience that it's best not to divide into equal pieces, but put emphasis on the part where show gradually turns into the beginning of the twist, taking time and pages, using many panels to gradually build momentum, introducing how the twister develops. 前回、起承転結は思わせぶりなじらしのテクニックだと言いましたが、起
から、ケツに予定調和に行くだけのあっさりしたストーリーでは、どんなにすごい絵やシーンを描いても効果は半減し、読者の印象に残りません。We said last time, teasing the readers here is the key. No matter how surprising the event or how amazingly drawn the twist scenes may be, if it doesn't come at a good pace with surprises, that is not just slow or fast, but at the right timing, with momentum and anticipation building up, and really up. Then strike with the event that turns all the momentum to strike the reader. ショート10のパートでいかに読者の、興味と期待を煽っていき、一気に読者を喜ばせてケツに持っていくか、それが起承転結の一番大事なところです。In summary, use development show and twisting 10 to really engage the readers and build up momentum and anticipation, then using all that charged up anticipation, release all in one go for the impactful concluding moment. There's an easier way to remember all this. カメハメハではなく、カメハメハ。このように起承転結の4部構成は、カメハメハのように一番読者に読ませたいケツのパートに向かってぐっと力をためて一気に放出する。そういうイメージです。日本ではこれをためを作るとか間を作ると言いますので、ぜひ覚えておいてください。You've all seen the Dragon Ball, right? Then you know it's not Kamehameha. It's Kamehameha! See how charging the energy makes the last ha more exciting. The charging up effect to make the release more exciting is called tame, or creating ma in Japanese. It might help you to remember those words too. さて、そうした起承転結が入った1話だけでも面白いのに、それが、10話分も集まったら、読者はもっと喜びますよね。そうして、生まれたのが単行部です。Now, just one episode with Kisho Tenketsu is already exciting to read. But if you had 10 of those, then it would be even more exciting, wouldn't it? That, ladies and gentlemen, is why we have tankobons. Separate volume of books of just one series out of monthly anthology. 週刊連載漫画の、単行本は約200ページ、約10話分収録されています。図にしてみると、On average, each volume contains about 200 pages, 10 chapters worth. We try to visualize it as a graph, like this. つまり、単行本1巻につき起承転結が10個入っているということです。Put simply, each volume of tankobon contains 10 sets of Kisho Tenketsu. プロの漫画家はピンチ回避、目的達成はもちろんのこと、伏線や謎も、できる限り20ページの中で解消させて読者を納得させながら、もっと大きなピンチや目的、伏線や謎に向かっていくようにストーリーを展開させることを目指しています。And Japanese pros try to put all the events as complete as possible within one chapter. Definition of goals, subplots, and mysteries. Each chapter is complete in itself, while overall, those chapters accumulate, gradually building up the story towards bigger obstacles and mysteries and their answers. その理想形は、これです。So this is the ideal form. 1話だけでも、起承転結が入っていて面白く、それが10話集まることでもっと大きな起承転結が感じられるようにしていく。So each chapter is entertaining read in itself, but combined together, 10 chapters form a bigger Kisho Tenketsu of the story engagement, encompassing the whole volume from start to finish. 一つの物語が進行していく中で必ずたくさんのクライマックスがあり、それらが積み重ねられながら大きなクライマックスに向かっていく。それが日本の長編漫画の特徴です。As part of the bigger picture, there are many climaxes, one in each chapter, that builds up and creates story momentum to finally beat the big climax. Super effective and impactful, this is the art of series manga production. ですので、先ほどの質問の、答えですが、200ページの単行本では20ページ単位の起承転結を積み重ねていきながら大きな起承転結を作っていけるようにするのが理想ということになります。So, back to Ramiel-san's question. Yes, you should utilize Kisho Tenketsu by creating small Kisho Tenketsus every 20 pages and build up a much bigger Kisho Tenketsu encompassing all 200 pages. Got it? 漫画の神様、手塚治虫先生は、長編漫画を描くのに、最も必要な能力は短編を作る力と言っています。20ページの短編に起承転結を入れれれば、
それを積み重ねて、40ページ、60ページの長編読み切りも描けるということです。Our manga god, Osamu Tezuka sensei, said the most important skill in creating long story manga is the skill to create many short stories. If you can create one satisfying Kishou Tenketsu in 20 pages, then you can create longer one-shots of 40 or 60 pages. そして、その短編を作る力を身につけるために、日本のプロの漫画家たちは、若い頃に、たくさんの4コマ漫画を描いてきたと言っています。To master that skill, to create many short stories, many Japanese pros practiced many 4-panel manga before succeeding with a series manga. 緻密な伏線を張り巡らせて長編ストーリーを構成していくことで、世界的でも有名な、浦沢直樹先生は、最も手塚治虫先生の影響を受けた漫画家の一人です。One such sensei is Naoki Urasawa sensei. He is well known for his complex plots and subplots, and he has openly said on many occasions that Tezuka sensei has been his single most important influences. 浦沢先生は、若い頃は4コマ漫画をたくさん描いて勉強し、デビューしてから1話完結のマスター・キートンや、週刊誌連載のやわら、ハッピーなどを大ヒットさせて、多くの熱狂的な読者を獲得してから、モンスターや、20世紀少年といった、長編漫画を描いています。He earned his success with manga series in style that each chapter is complete in itself, like Master Keaton, Yawara, and Happy, or the Masterworks. Those were so brilliant, he gained many strong fanship. Only then, he created long series manga such as Monster or 20th Century Boys. Those are long series manga with much more continuation between chapters. ですので、まず壮大な長編ストーリーを作りたいと思ったら、まず4コマ漫画、そして約20ページの短編を起承転結で作ってみることから始めてみてはいかがでしょうか。So, if you have a great grand idea for a manga of thousands of pages, why not try following Urasawa sensei's path and create many 4-koma, 4-panel manga, then create many one-shots that are complete in each chapter before writing a really long series. 次回は、小回りにも使われる起承転結についてお話ししたいと思います。We've talked long Kisho tenketsu up to this point. Next time we're talking about much smaller sets of Kisho tenketsu. Yes, each page contains a set of intro, development, twist and conclusion in its panels. See you next time. Bye bye.